hebat terbuat dari jahe, kunyit, serai, madu sama jeruk nipis. Aman Insya Allah. buat kesehatan. Ya, batuk dan batuk. Oh ini teh, bapak cobain ya. Kata Enak, enak. Ini buatan kalian. ya, Enak. Ini harusnya diseduhkannya langsung sama air hangat ya. Jadi enak karena badan. Makan ya. Enak, tapi lebih enak kalau diminum hangat-hangat. Aroma terlalu menyengat, bau kunyit ya. Kenapa tuh gitu?